Mangrugi tayo manen kabsat iti maysa nga baro nga quarter. Buklen na iti bulan iti Hulyo, Agosto ken Setyembre kada ito nga tawen 2026. Ket iti adalan tayo kabsat ket maysa a napateg nga surat. Nga insurat kabsat ni Pablo agpaay kadagiti kakabsat tayong anak ni Apo Dios iti syudad iti Corinto. So we'll be studying 1st and 2nd Corinthians kada ito nga quarter. Makita tayo ito kakabsat nga ti panaginadal tayo nga dayjay nga iglesia dijay. Ket addamet iti mabalin tayo nga piduten nga adal tapay dagiti parikot, dagiti problema da nang nangruna dagiti panlaki kadkaduan ni Pablo kadakwada kabsat. Ket agbalin nga adal kada tayo. Dagam di pa nagkungkuna tayo, history is the best teacher. Gapu kadagiti kapadasan nga nagninted ni Apo Dios kadagiti anak na iti naglabas. So nga welcome manen kakabsat. Ket agyaman kami agsipod ta adda kayo nga intunno agrugi ket iseryo kakabsat kadagiti gagayemyo. Dayjay iti maysa nga dakkel nga ministry tayo kakabsat. Sika intunno umayen daytoy nga oras. Alaamon dayta cellphone mo, i-share mo kadagiti gagayem mo. Ket no digiti gagayem mo, i-share damat kadagiti gagayem da. Kakabsat, adu dagiti mabindisyonan. Kitagyaman kami agsipod ta saan nagbayag. Napan kami kakabsat, iti distrito ni Pastor nga Arellano ambong kakabsat, iti Mountain Provinces Mission, Central Benguet District. Naramid iti maysa nga fellowship ijay maysa nga public school ijay La Trinidad. Niapo Dios ti madaydayo. Agsipod ta inurnong na digit anak na dijay. Adda digit tarigagay da nga agmay maysa may panggap kakabsat kadagit dadagsen dayjay programa iti General Conference excuse me, Integrated for Mission. Kablaawak digjay nga kakabsat. Nagparabor da, nagsayaat da kakabsat. Iti adalin tayo nga rod itata lesson number 1, panagministro ni Pablo ijay Corinto. Sakbay kakabsat nga sirken tayo. Duwatek nga agkararag tayo. Bendito nga Diyos, amaming adakat sa dilangit. Dayawon da ka, ket agyaman kami ken ka. Gaputa inted mo manen kada kami iti maysa nga baro nga quarter. Baro nga leksyon nga ingkam manen adalen akas maysa nga dakkel nga klase o Diyos. Akas agtultuloy dayjay panggep mi nga kayat mi ama iti pausar ken ka. Nga inton no umay iti eskwela sa Batina iti tunggal iglesia apakikamkamengan mi. Ama, tulungan na kami. Tapno daygitoy nga ingkam adalen itata. Mabalin min tumet nga ibingay ket mangted tumet o Dios iti dakkel a bendisyon kadagiti kakabsat. Tulungam iti tunggal may sa kada kami. Itinagin na po Mesos. Amen. Akas di ko nakabsat, ti adalan tayo ket the books of 1st and 2nd Corinthians. May sa kadagiti surat ni Pablo kakabsat. No alain tayo iti background na daytoy. Adda iti iglesia iti syudad iti Corinto. Kas iti iglesia, adda kakabsat iti umay nga parikot na. Apay, laglagipan tayo, nga inton no nabukal ti iglesia, dayto iglesia isu ti pangurnungan ni Apo Dios kadagiti anak na.
Anya iti aramidin ti kabusor. Iti aramidin ti kabusor kabsat mangisrekmet kadig iti bambanag nga isu iti mangdadael iti panagtitimpuyog iti maysa nga iglesia. Tapno mawatan tayo, iti pangarig ni Apo Jesus ket inyarig na nga taltalon isu ti iti lubong. Ngem dayjay met ataltalon mabalin met kabsat nga iti i-represent na awan sa baling no saan nga daytong iglesia. Pinanggap ni Apo Diyos nga mulaan iti nasaya at abukel. Iti pangarig trigo. Ngem iti kabusor kayat namet nga laukan. Daytoy nga taltalon ni Apo Jesus. Minulaan namet iti sisanyas. Amo tayo iti istorya. Kasjay kakabsat. Saan nga agparang ni Satanas akas Satanas mo may kadatayo. Ngem adda digdi pamayan na nga riribuken na dadaelin na dayjay panagkaykaysa iti iglesia. Iti title dayto lesson tayo ti panagministro ni Pablo ijay Corinto. Iti paset amayulo, masarakan iji aramid 18, versikulo 9, ken 10, na isurat ket basaen tayo. Ket ti Apo kinunana iti rabi, iti maysa aparmata ken Pablo, di ka agbuteng, ket di kamet agsao adi ka agulimag, ta siyak adda aken ka. Ket awanto iti magtignay iti mangikabil king ka, ta adu dagiti tao iti syudad. Anyan kakabsat nga kari. Daytoy akari ket kari ni Apo Dios kakabsat nga agpaay ken ni Pablo. Ket dayjay akari mabalintay met apetpetan akas karimet ni Apo Dios iti tunggal may sa kadatayo iti iglesia kakabsat. Nga inton no apan tayo pausar ken kuana. Iti baga na di ka agbuteng. No di ket agsao ka, di ka agulimat. Taapay, ti kunana, taado dagiti tattaok iti daytoy a syudad, iti Corinto. No alaan tayo dayjin baga kakabsat, iti umuna nga Corinto, ket may sakadagiti kaatiddugan a surat ni Pablo, daytoy Pauline epistles kuna tayo. Tinaramid ni Pablo, sinuratan na digitig iglesia, nga isu ti inted ni Apo Dios nga adda iti gundaway na nga inaywanan na. He was the pastor kadaytoy nga iglesia. Iji umuna ang Corinto adda iti 96 a kapitulo na. Ket daytoy 96 a kapitulo adda kabsat iti 4 a gasot 33 a bersikulo da. Iti mikaduang Corinto abababasit, adalaeng iti 93 a kapitulo, ket addamet iti 2 gasot 57, 257 nga verses na. No, irugitay nga ruti panagadal kabsat, kahit ko nga alain nyo iti Bibliayo, ta isong nga ruti at adalan tayo, markaan nyo iti umuna a Corinto 2, versikulo 2. Daytoy kakabsat iti pundasyon, daytoy iti sentro, iti anyaman a balakad, nga isu iti kayat ni Pablo, nga mangsulbar iti anyaman a parikot, nga umay iti iglesia iti Corinto. No daytoy a bersikulo, umuna a Corinto 2, versikulo 2, iti inted ni Pablo a solusyon.
Isumit ti mabalin kakabsat nga solusyon kadigiti iglesia tayo. Tapay, ti iglesia tayo is not exempted iti problema. Anya, daytoy insurat ni Pablo kabsat. Umuna a Corinto 2, versikulo 2. Kunana ni Pablo, ta pinanggap ko, adi amuen nyaman iti nagtingaan nyo, no saan laeng aneso Kristo ken iti pannakailansana. Kunana, I have decided, anya di desisyon na, nga hangkong kahit nga muno anyaman iti adda dita. Iti kayat kulaeng nga maamuan nga adda ni Jesus. Nga isu iti nalansa nga agpaay kada kayo iti panagbiagyo ken iti nagtingaan iti uneg iti iglesia. The warning kakabsat. Dito adalan tayo, i-aplikar tayo iti bukod tayo nga iglesia. Ijay iglesia iti Corinto, ada problema. Apay nga dati problema. Ada iti factions kadagiti membro. Nabukal kakabsat dito yung iglesia nga ada iti Hudyo. There are Jews, ada iti Hintel. Kada ito nga syudad, iti Corinto, napnuan da kakabsat dagiti dadakkel a templo. Kat adda dagiti altar nga pagdaydayawan da kadagiti jujusen da sadyay. Anyaman nga problema. Kasda di inbaganan ni Pablo, ingkedeng ko, anya di panggap na, nga saan ko akayat, nga maamuan iti uray anya, no saan laeng nga ni Kristo. Alam nyo kabsat, I'll give you a figure. Ada iti pilid, iti bisikleta. Ijating nga kung nato jihab. Ada di kiti rayos na. Maikunek iji rayos da iji rim. Iji rim isu ti kabilan da ijay pilid. No saan ang napintas kakabsat? Iti pan nakaikabil dagijay nga rayos manipod jerim ingana jehab kuna tayo nga dagijay apilid ket saan a balance amangan nga utso no taytayek to jay pilid na. Anya iti aramidin kabsat digitay mekaniko at da iti pangikabilan da ket patayeken da dagijay nga pilid the rim. Ada pangilasatan da kakabsat. Makita da no anya kadagijay nga rayos. Iti kasapulan nga pairutan. Wilo kasapulan apay. Dayjay palukayan. Tapno dayjay nga pilid ket agbalance. Kasjay met iti iglesia kabsat. Sika kenis ti siya. Amaamin tayo datayo digiti rayos. Dayjay ko na tayo nga hab, nga isutip nakaikunikan iti amin arayos, awan sa bali, kuma no saan nga ni Apo Esos. No sika, no siya, no iti amin akamkamang ti iglesia. Alain tayo kabsat, dayjay past lessons tayo ka, dayjay nga quarter. Adda iti si bibiyag, apan nakikayamat tayo ken ni Apo Esos. Kabsat ko, balance, dayjay apilid, si bibiyag, daytang iglesia. Maaramid tayo, we are focused, kadayjay mission inted ni Apo Diyos kada tayo. Ket intun no nakafocus tayo kadya mission, datayo kabsat, agbalin tayo to, akas ko na tayo, integrated for mission. Dayjay iti kayat tayo nga adalan kadaytoy a quarter.
Numampay kakabsat, daytoy asurat ket na isurat ni Pablo na bayagan a panawen. Daytoy sa ni Apo Dios is an eternal word. Adda si bibiyag a leksyon nga agpaay kadatayon. Nakita tayo daytoy introduction. Adda kabsat iti tallo nga paset ti lesson tayo. Umuna, dayjay background. No alain nyo dayjay quarterlyo, tada quarterlyo na niya. Alain nyo dayjay ikabil di author, kaduan iti umununa di background. Kinitak iti pinamayan daytoy author kabsat. I like what the author did. Inted na dayjay background nga umuna sakbay na nga bingbingayen dayjay a lesson. Isumatarami din tayo. Anya iti background. Umuna, ni Pablo ket apostol. Amun tayo kabsat nga iti apostol, sagot ni Apo Dios nga agpaay iti iglesia. Anya iti kunanan ni Pablo kabsat. Iti umuna a Korinto 1 versikulo 1 kunana. Ni Pablo naayaban nga apostol ken Hesu Kristo gapo iti pagayatan iti Dios. Anya ket din kakabsat nga conviction. Kunana ni Pablo naayaban nga apostol. Kung na pastor ka mga apostol, remember this. Everyone who is born into the kingdom is born a missionary. Apay? Idi nga inawis ni Apo Dios dagiti adalan. Umuno na da Pedro, da Juan, da Andres. Anya da jo unang awis. Follow me. Dahil pa lang surot kini Apo Esos, adday iti iparamid na nga misyon. And I will make you fishers of men. Itata, ni Pablo idi na ayaban ket kun baganan na ayabanak nga agbalin nga apostol. Sikaken iti siya, saan tayo nga apostol? Ngem na ayaban tayo akamkamang iti pamilya ni Apo Dios. Again, i-connect tayo kada dyan na udi a lesson tayo iti last quarter. Share Him. Kuma. Periodon tayo kabsat hanga kuma niya. Iti trabaho tayo. Iso da ito. Sika, ganiti siya. Ta datayon dayjay addan iti sibibiyag a relasyon ken ni Apo Dios. Ayaten tayo nga ibingay isuna kadagiti sabsabali. Kunana pay ni Pablo kabsat. Ni Pablo maysa nga apostol ni Kristo gapo iti pagayatan iti Dios. Inbaga na pay iti umuna a Korinto 15 versikulo 8. Unana, kalpasan na amin nagparangmet kanya kasano iti panangayab ni Apo Jesus ken ni Pablo nga agbalin nga apostol. Nagparang ni Apo Jesus ken ni Pablo. Testimonya ni Pablo kabsat. Ket kalpasan da amin nagparangmet kanya. No alain tayo, daytoy nga background ni Pablo. Isun iti nangited kenkwana, dayjay kinamaingal na. Ada Dios usarito, nagbalinin a banwar, hero iti trabaho. Tapay, mismo nga ni Apo Dios, ni Apo Jesus, iti nangayab kenkwana, nga agbalin nga apostol. Ni Pablo nangited kakabsat iti modelo no kasano iti panagtrabaho.
Iti leksyon tayo, inala na daytoy nga biyag ni Pablo, ijay libro ti Aramid, Kapitulo 18. Umuna, naamamuna ni Aquila kini Priscilla. Self-supporting missionaries. Anya trabaho da, agar aramid da iti tulda. Tapno adday iti isupport da kakabsat iti trabaho. Nagaget dagitoy nga agasawa. Agbannog da. Agpuyat da. Ket no anyaman dayjay ganansya da iti da nga agpaay iti ministry. Nagadu kakabsat iti kasta nga anak ni Apo Dios uray pay itata nga pampanawan. Akas na dyan bagak, di na pang kami jay distrito ni Pastor Arellano. Idin nga nalpas, magsitakder di kiti pang nakayan, amun tayo kabsat, ito'y Benguet. Ang nangruni di distrito na, adu di kiti agtaltalon. Vegetable farmers. Pag mo lang ganun, magikabil dan, karton, nagadaw. Idi, agpaitulod kami kini Elder Ben, kinaduan ni Pastor Arellano, iji misyon. At danti problema tapay, idinapan kami kani Mrs. Rafanan ije Baguio, nag-public ride kami. Agyaman nakapsat ka di kita administrators, iti bisyon tayo, ije Montañosa. Napanak nga sigod, iti very supportive nga treasurer ni brother nga Oliver Budayaw, kuna. Ada problema, kuna. Anya daya pastor. Dagito'y gaming kamkamang yung nagparabor ta. Umisam. Dagijay intidan, han kumutin nga mailugan kunak itibas nga pan ijartatyo. Kunana, no problem, pastor. Kunana, inayaban na ni Brother Abner. Isuti driver, ijay misyon. Kahit ni Brother Abner, nala na dilugan ti misyon, intulod na kami jartatyo. Anya kasot, kastoy kahit ni Aquila ken ni Priscilla. Gapu dahi ayat da ken ni Apo Dios. Adda iti business da. Ket dahi number 1 nga objective da iti business da. Panagsuporta iti trabaho ni Apo Dios. Adda digitay kunatayo nga asi. Digitoy digiti businessman nga adda digiti concerned da nga agpaay iti panagduras iti trabaho ni Apo Dios. Ijemot laeng Aramid 18. Iti insurat ni Lucas kunana napan nakisupyat iti sinagoga iti aldaw iti Sabado. Let us remember this. Paul in his ministry napan kakabsat iti sinagoga. Tapay, sinurot na the ministry ni Apo Jesus nga naisurat, insurat mo lang ni Lucas, iti Lucas 4:16. Kasti ko na, kasti ugali na, sino ni Apo Jesus, napan iti sinagoga, iti tunggal aldaw apanagina na, kasjay met iti inaramid ni Pablo. Ket kunana nagbalin nga apostol dagiti hintel. Itin bagana ti darayo agdisukuma iti uloyo siya nadalusanak manipod iti innak kadagiti hintel. Pinili ni Apo Dios kakabsat. Nga ni Pablo isuna tibaw na you are my ambassador. You are my apostle kadagiti hintel. Ket ijay Korinto kunana nagadu dagiti taga Korinto ang nagdengeg namati da ket naba uti saranda. Tapay denggen nyo dayjay inbaga ni Apo Dios kakabsat. Tinbaga na adu dagiti tattaok ditoy a syudad. Kasdi kumati addang adadagsen tayo. Ngano kitaan tayo iti may sa lugar. Ibaga tayo adu dagiti
tao ni Apo Diyos dita a lugar. Ket ikararag tayo Apo ko na iturong nakman kadigit anak mo. Ket intun no sika akas ken ni Pablo nga inbaon ni Apo Diyos nga apostol iji Korinto. Agsao ka gapot na digijay digiti tao ni Apo Diyos ijay a lugar. Denggenda kanto akas pinagdengeg dagiti taga Korinto ken ni Pablo. Laglagi pa inyo di kunana ni Apo Jesus kapsat. Daytoy iti mangmangted kanyak iti ragsak. This is my motivation iti panagministry. Dayjay inbagana ni Apo Jesus ije Juan 10:16. Addamet sabsabali a karnero asaan ana itipon ito'y apagtaraknan. Dagitoy masapol nga iyeg ko ket denggenda to titimek ko. Ket addanton may sang arban. Ket may sa a pastor. Anya itiket ng saway. Kabsat ko, gapo iti trabaho tay tatag mission anya. Focus to the mission. Intun no mapantayo dayjay napili tayo nga lugar nga pagtrabahuan tayo. By faith iganam nga adda dagiti karnero ni Apo Diyos ijay. Saan mo nga mo? Hangkungan mo. Ngem intun no agtimeken dayjay na santuan nga espiritu ket ayabanan dagitoy a karnero. Tatikunanan ni Apo Jesus, amok dagiti karnero denggenda iti timek ko. You will be surprised nga addanto dagiti tumakder, addanto dagiti umawat. Ni Pablo kakabsat, nagminister ijay Korinto iti 18 months. Anya iti ka ng asawan? No 18 months, no may isang bulan ket upat. Kaya nangarong asawan, upat ket kagudwa nga bulan. Anya iti leksyon nga ibaga na kada tayo kakabsat. No dito mahantay nga masurutan digitoy nga blueprint iti panagtrabaho iti Biblia. No ni Pablo nagtrabaho tis 18 months. Kunanan ni Apo Jesus iti Juan 4:35, di kay kunaaya nga addapay upat a bulan, 16 weeks. Ket dumtengen ti panagani. Laglagi pun tayo iti trabaho arig na agmula taranem diyan na imula sa damaapit. Kunana ni Pablo metlang, be not deceived. Tapay, God is not mocked. No adu iti imulam, adu ti apitem. No basit ti imulam, basit ti apitem. Ket no awan iti imulam, awan iti apitem. Ijay fellowship nga napanan mi, ti mader ti may nga veterano nga pastor. Iti Mountain Provinces Mission, tinaganan ni Pastor Robert Carantes. Iti malam, matagamin dayjay kabil ko nga question and answer session. Dayjay tararamidik numapang kami ti may nga fellowship kapsal. Tapay, adda digiti concern, adda digiti biparikot, adda salsaludsod digiti kapsal. Sa kami to agadalmanan. Iti mother ni Pastor Carantes, siyempre tigo di may. Una lang nagsaludsod, nagdiskurso. Nakita na siya background, nagpinta siya background. Di background nga naramid na kapsat, it is panagani. Da di ma-imagine, adan da di aggap-gapas. Ket kunana, adu iti maani, no adu iti abuno. Pudno. Iti sinublat kumat kunang. Adaman ti inayong kumat, Pastor Robert kunak, kadiyajin bagam.
awan ti abunwan, no awan itin mula. First, agmula, taraanam abunwan, tapno na maapit. Ket laglagipon tayo kabsat, nga ditoy, nga insuro ni Pablo, nga 18 months, may sa nga iglesia, nga tininabaho na. Anya iti, i-compare tayo man kabsat. No daduma, kayat tayo dahi instant. Anya? No, imbitaran da, kakuna, kumusta ngay kabsat, iti pan nakaisagana na. When pastor, gisagsagana kamin. Kasano pa may andang agsagana? Vacation Bible School, Brand Sabbath School. Mayat. Iragoy tayo mat kakabsat, iti Children's Hour. Apay nga Children's Hour, huwag tapasit, iti programa tayo. Ngam iti kayat tayo kuma, dahil kasalalangay nga, isu iti catch. Pangawis ka digiti nataengan. Sa tayo tumapan iti nataengan. Amuyo, a study was made. Nga iti may sa apastor. Igiganan na iti may sa nga dakkel nga iglesia, one-on-one. Hanggang may sa nga distrito. Tapno narangay iti ministry dahi nga pastor. Daytoy a pastor, aywanan na kuma daytoy nga iglesia, iti saan nga ababa ngem tallo atawen. Apay, iti study, dahi umunang nga tawen, daytoy nga pastor, establishing relationship pelang kadaydi baro nga iglesia na. Ikabkabil na pelang dadya programa. Arig na agmulmula pelang kakapsat. Ket intun no dadya mula ket sumayaatan, no daduma daytoy iti ibagada iasog dagiti kakapsat. Pastor, iakar damanen dia pastor mi. Kakunak, daytamit iti aksyon, iti misyon. Apay pastorawan iti kwan. There is a local, ano ti pagtutungtungan Northern Luzon Mission, there is a local policy nga adda kakabsat iti minimum nga bulan wenno tawen iti panagserbi iti maysa nga pastor ti maysa nga distrito unless adda iti umay nga dakkel a parikon. Ngem ni Pablo iti panagministry na ijay Corinto 18 months. Apay nga ibagbagak akanayon ti 16 months. Aday ti programa kabsat nga I am promoting dayjay Voice of Prophecy nga usaren dagiti iglesia nga panangisagana iti maysa nga lugar tapno isu iti serken nga maikan iti ebanghelyo. Noon ni Apo Jesus, pinili na iti 4 a bulan, 16 months. Let it be so. Ibagang pastor na damit ti kwa, uwin adda. Ulma bang kadya, adda lata iti maawis mo. Ngam kadwan nga maawis dayjay ang nga pagkanito. Papanan na kakapsat. Ngan nga ni saan nga agbayag, haan nga agbalin, nga isunat disciple. Dahil 4 months, agdamag kakadagiti amuna iti agriculture. Mani, pagay, mais, anyaman kakapsat. The cycle is 4 months. Ket intun no suruten tayo dahil nga cycle. Ni Apo Diyos, gaputa iso ti formula nga inted ni Apo Jesus. Mangted tu iti adu nga ani. Mikatlo nga paset iti lesson tayo kakabsan. Dayjay identity ni Pablo inyam amuna no sino isuna. Ijay Aramid Kapitulo 9 isu dayjay pakaistoryaan nga ni Pablo mapan kakabsat ijay syudad iti Damascus. Apay adda iti panggep na kalkalpas kabsat iti panang dayjay ko na tayo nga
pinangparigat da kadagiti Kristiyano i Jerusalem. The martyrdom of Stephen i Jerusalem isu iti bukel nga naimula tapno iti ebanghelyo ka maiwaragawag. Gapu kadagiti nga panggap ni Pablo na pamanain kadagiti pangpangulo. Ket inikanda iti authorization nga ijay syudad iti Damascus kunada. Adda dijay iti adu nga mamati. So he went. Nga man niya napasamak. Kunana ni Pablo, nagparang ni Jesus kanya. Imagine vision. Kunana sino ka? Napang na. He became blind. Kaya kunana siya, daytoy idandadanas mo. Sana inbaga, saan mo amabalin ako taran itinatadam. With this experience, adaman kakabsat, iti kahit kung dito introduction ti lesson tayo. Ije verse 9, iti 1 Corinthians kunana, tasyak ti kababasitan kadagiti apostol. Sa anak a maikari a managanan apostol ta indadanesko ti iglesia. Sa anak a maikari a managanan nga apostol tapay indadanesko iti iglesia. Ngayon kitain nyo kapsat. Itiket kong iparang dito, nga idin nga ni Pablo, a hardened criminal with adda day mission na, niya mission na, idadanis na iti iglesia. Ket nasarakan na, uno si binirok ni Apo Jesus isuna. When the Lord appeared to Saul, nabalbaliwan, apay nga nabalbaliwan kuna siya iti kababasitan kadagiti apostol. The least ngem no alaen tayo kakabsat no sino ni Pablo. Anya laki din di pinangbalbaliw ni Apo Diyos kenkwana. Umuna, ni Pablo naggapo kakabsat ije tribu ni Benjamin. He is a Hebrew of the Hebrews. Mikadua, ni Pablo iti pan nakadadya education na isuna ket nagtugaw iti maysa nga mabigbigbig a mistro iti na Gamaliel. He is the most respected rabbi and teacher during that time. Ket no mangagdag iti tattao nga dagtoy ni Pablo estudante ni Gamaliel agdayaw da, agrikbag da. No itatta ko makakabsatan niya, dadi kita'y papastor, adalitra, iti kalpasan na ganda. Dan tumanon litra, iti, anya iti katkusawin. No ni Pablo kuma itata, manunga PhD, kuma iti igana na Doctor of Ministry, Doctor of Philosophy, Doctor of Theology, Doctor of Missiology, deji kuma maaminan. Ngem iti kunana ni Pablo, I am the least of all the apostles. Anya pa ikabsat. Ni Pablo, ket maysa nga puro nga parisyo. Ket no kumang babaen iti lintag. The Ten Commandments, ket sa bali pa nga linlintag. Kunana ditoy, tumakder kakabsat, nga isunan na lintag. Awan ti mabaling maitudo, digiji tataw kanya na, why? Because he was a devout Pharisee. May kapat, sanlaeng nga Hudyo isuna, he was on a high degree a Roman citizen. Ngem apay ket apay. Ngayon bagana ni Pablo,
I am the least, siya ti kababasitan, kadigiti apostol. Kasano? Normal nga, agpasindayag kuma, normal. Isu nga rod, that is the reality. Normal nga, ibaga na kuma. Well, normal. No, duma, dadigjay, ma-introduce tayo anya, nga no hantay nga na ibaga, digjay credentials na, ang nakapakawanan. Iba ka mga doktora. Ngam ni Pablo, idin when he met Jesus and the grace of God transformed and changed him. Kas ni Kristo nabalbaliwan. Amuin tayo kapsat. Adda iti komisyon ni Apo Diyos ken ni Pablo. Ket kunana iti aramid 9 versikulo 15. Ngem kinunana kenkuana ti Apo ingka. Tadaytoy abaso a napili a maipaay kanyak a mangipan itinagan ko iti sangwanan dagiti hintel ket dagiti arari ken dagiti anak iti Israel. You are a chosen vessel. Kabsat ko, no ni Pablo pinili ni Apo Diyos, sikaken iti siya, pinili na kamay ni Apo Diyos. Gaputa daytoy iti panagbiag ni Pablo. Adadalin tayo palang ti introduction dayto lesson tayo kapsat. Mangited iti direksyon kada tayo. Nga anya, daytoy panagadal tayo, makita tayo no kasano iti panagtrabaho nga agpaay iti panagduras iti ebanghelyo. Kasano nga ni Apo Dios ket sulbaren na digiti umay a problema. Apay-apay nga adda iti success balegi iti ministry ni Pablo iti Corinto. Umuna, ni Pablo amuna nga isu ket naayaban ket tinangayab ken kuana awan sa bali no saan nga ni Apo Dios. Anyan to iti mapasama. When you believe nga sikaket inayaban ni Apo Dios nga da iti trabaho nga ipaaramid na ka, maybe the simplest ministry in your church. Kasken ni Pablo, agbalin kanto, agbalintay to, we are focused on the mission. Tapay, amum nga inayaban na ka ni Apo Dios. Mikat dua. Ni Pablo, saan na nga pinanawan ti Iglesia di Corinto, no di kiti nagserbi iti 18 months. Anya iti kayat nga asawan kakapsan. Kaya na nga kitaan, nga dagiti pa nagbiag, dagiti akamkamang iti Iglesia, agbalinda nga disipulos ni Iglesia. Idi ada kaming ijay La Trinidad. Adda iti may isang nga kabsat nga nagkanta. Sister Girlie. Idi inbagak iti may isang nga kapadasan ijay Nueva, ijay Santa Marcela, Ifugao. Dagamit ti panagbisita mi kakabsat. Kunana ni Brother John nga Raimondo, kunana pastor, dahito bisitaan tayo akit lola, guardian, digiti talong agtutubo, nga umumay makigimgimong tirabi. Okay, kuna. Kada ito yung lola da, may isang spiritista. Okay, kuna. In my heart, I know there is a problem. Tapay, no spiritista, kuna kanya da, may isa kadigiti karirigatan nga sirkan.
Was it God's leading, idibisitain mi, awan digiti talo nga puko na. And then she said, Pastor, siyak iti guardian ng italkan, digiti naganak, daka digiti nga po. He was giving us a warning. When sister ko na. Then, itong kami, gaputa, may tungtong ti doktrina, just advice kami. Kahit idin nga, kitaan mi, dangarot ti basit nga sari-sari store na, di pumakada kami ko na kanya na, sister ko na, iti mabalin milaang nga ited nga sagot ken kay tatakit, ikararagan ka. Kahit agkararag tayo, unana ka, dadya unag iti store na, pastor, agure ka rumwara. Idi rimwar. Kaya, asasidagan, the distance cut, idi rimwar ka kabsat, adan iti nakitak nga possibility nga interest. Tungtong kami man. Dinalpas di kararag, kunanan, pastor, siyak ti bahala kadigiti apo. Was it a warning or was it a good news? That was Thursday. No, pa nag-crusade, Thursday's visitation na kami. Thursday night, Friday night, idin nga yabak kakabsat, dagiti, nang ngawat kay ni Apo Jesus, akas personal, amanubot na ket mabautisaran na kada nga Sabado. Dagiti talo nga agtutubo daytoy akabsat nga espiritista were standing there. They were baptized among dayjay 98 nga insagot ni Apo Diyos kadayjay nga crusade. Apay nga nalagip ko, tayo timbaga gamin dayjay may sakabsat, pastor, dayjay nagkanta, kat dati espiritista man. We were talking about discipling. At datoy ko nang ito na interview ko, how long did he get a Bible study? Pastor, nabayag ko na. Nabayag nga na kukuha na di interest na. Anya iti kayat ni Apo Diyos ko na. Ti kayat na, sika, nga nang sapul kanya na, sursurwam nga agbalin a disciple. Gun pastor ko na. Dinamag ko kada dyan nga kapsat. Sister Girlie, adda ka di, digiti gagayim mo, urepay pasit ti pamilya, adda pastor. Kayat mo nga idanon met, iti ayat ni Apo Diyos kadakwada, un pastor. Dayjay ko na iti discipling. Dayjay ti kayat ni Pablo iti iglesia na. Saan dalaeng amabautisaran. No di in the Great Commission, go make disciples. Iti problema tayo, adu digijay mabautisaran ngem saan da nga agbalin nga disciples. Dayjay iti kinayat ni Pablo iti iglesia iti Corinto. Nga kunana tuladin da. Kakabsat ko di kada ito nga inadal tayo. Isuro na kada tayo. Ngano ayaban na ka ni Apo Diyos, akas ti panangayab na kini Pablo, agbalbaliw to, dayjay panang kita tayo, iti panagbiag. Agbalbaliw to, tamangag tayo, nga di pangibaunan, ni Apo Diyos kada tayo, di ka agbutan, di ka agulimag, agsao ka, tapay, adda dagiti tao sa jay. Sa dinuman nga iglesia, iti pakikamkamangam, please apply daytoy nga inaramid ni Apo Diyos kini Pablo. Sikaken iti siya. Mabalin tayo met nga aramiden dayjay inaramid ni Pablo. Taapay, kunanan ni Pablo, kabaelak iti amin. Babaen ken Kristo nga mamapigsa kanya. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama iti panangayab mo ni Pablo. Agyaman kami tainted mo ni Pablo akas may isang example kada kami. Ikan na kami o Diyos dayjay ayat nga agtulnog no ayaban na kami. Ikan na kami o Diyos dayjay puso nga agpakumbaba
Gayinton no inayaban na kami, sika ket sikalaeng iti maitag-ay ken may daydayaw. Ama iti kararag mimet akas dayain bagam ken ni Pablo, agtured ka. Ipakaamom kadi kada kami, iti lugar nga ayan mi itata. Saanen nga iti iglesia ti Corinto, Diyos. No diket di lokal nga iglesia mi ket ti komunidad nga ayan mi. Nga adda iti tattaom sadyay a lugar. Tulungan na kami nga agbalin a natured. Tulungan na kami nga maban nga mangibaga iti ebanghelyo kasika iti makiadda kada kami. Uwa mabindisyonam daytoy nga klase mi itata. Adu digiti kakabsat nga dapay laeng nagsagsagaba kadagiti saksak iti Diyos. Kadaytoy nga gundaway kayat kuman nga ingato iti nespesyalan apan nakaikararagwama. Iti maysa nga anak mo, ni John Rafanan nga day tataw Diyos iti Canada. When lumalasat, daytoy nga anak mo, iti sakit, ket umayin no daduma di pa nagsaludsod na, ayan mo, o Diyos. Pat-check, nga babaen ti pamati na, ipariknam ama nga dakalata iti sibay na. Sagidem kadi, o Diyos, dawatek man kabindisyon ng pa iti kati sabsabali ama, no at nakastamat aparikot na. Agyaman kami, kada ito nga leksyon nga ingkam inadal, mabalin mi nga pagpidutan iti nabaliktukan nga example. Mabalin mi met nga iaplikar, iti panagserbi mi ken ka. Bindisyon na mo Diyos, dagiti amin akakabsat. Itinagan na po mesos, dinawat mi digitoy. Amen. Amen. This is the first lesson for the quarter. Kas da gagangay, ti simple outline, mabalin mi nga ited, amang tulong kada kayo. Imbag, nga rabi itayo, amin kakapsan.